MLA kilik nangleji dokdok apor ahut song kachivung mate song kachingbedun abui abui ason thekponlo. Sonsi pini niphai kedamtang Arkoi niphai 15 arni Phuloni constituency angkang along Hemrongrang pu asai hem along HSDF pen mass joining amei padopon. Hill State Democratic Front, pechek pen HSDF, labangso mass joining a-program along nanglitum birta nangkeripdun thek apot akero piparpiklo, lapen ningthelo nanglitum labangso a-message Karbi Anglong along an amen through nanglitum a-channel hoi pen nanglitum pachethangponpo pusi nelitum ahin pen choro parpiklo nanglitum nangkamrimdun apot. Pini nelitum ladak Phuloni Hill State Democratic Front, HSDF, labangso regional political party CC committee atum alanglitum chepatirpiponsi pini ongdung APHLC pen methang methang a-party pen che-osi HSDF along vanglo. Pini BJP pen ongdung pen che-osi HSDF along vanglo. Pini Congress pen ASDC pen che-osi HSDF along vanglo. Lasi non Hill State Democratic Front lake regional political party lapen nelitum keklem tap kali pu rat atum non chinibomlo. Lapen nelitum along thekser reset lapen officers atum lapen ex servicemen atum nelitum aphan nangcherap nangchetodunpik lapen nelitum aphan nangcherap nangchetodunpik pen ajok nelitum klem longbomlo, dam longbomlo. Lapen APHLC, BJP, Congress asokbui ingrai phunsi HSDF asok puru along chethap damlap. Mena mena party aphan ning kachethe kave ajoksi kaprek party along chepa-okdun asai sitame klempon nangkoklo. Lapen HSDF a-party along kachepa-ok aphai kebatbom thekponlong. Lapen HSDF asong jongsi kehailote Karbi akhei, Inglong aso akhei atum aphan kachingthur avarsai sita klempon paprangji, athe non thekdamlong Inglong aso akhei atum kachoklem athai kave ajok kahelo kahelo chongdat dam nangkok titi. Laso ajok kesung sita penang an chetong nanglo. Lasi laso kesung pen pajokponvekji pusi HSDF amaiphu Rajen Timung pen pachinipon. Itum downpiklo non. Apotsi nelitum ke economic anat nelitum reformji. Lapen kadokave nelitum economic nelitum kapachingthurji asai nelitum klemji. Lahelo. Ilitum ariso ejang atum non an Bangalore, Madras lapen kadokave Mumbai, ha Kolkata lapen ha Hyderabad lahai kachongdat dam non an 50,000, 60,000 ariso ejang sarpimar anglok atum, sarmar anglok atum bahera si dam-etlo. Lasi lake ningduk meme, lasi lahai nelitum moning council election lo, moning council election jongsi kehailo pulote nelitum ke lahai atum aphan chevanlapji lapen sakuri an emethang akhei aphan mate Karbi Anglong along kedo-an arat aphan itum pilapji lapen sakuri kejor akam ke nelitum ingtonkokji lapen pangtonkokji. Lahelo. Lapen News report, KATV News.